It's nice to see you again on the second day. We're getting fewer. This afternoon might be half of you again. But today is going to be another interesting session. As I said, we will have several activities that not only we will do, but something that we will do for our children. Something that you can do in a class or even at home. Okay? But before we do that, I just want to do some exercises we did yesterday. Can we all stand up? I need some volunteers. I need four. Four daring volunteers. Four gutsy volunteers. ขอผู้กล้าหาญ4 ท่านค่ะ Four. 4 ท่านค่ะ I have the one. I have two. I have three. And I have four. You see? Great. You want to join me up here? เห็นกันชัดๆ We'll all be facing the screen. Everybody, let's all stand up. Up. เชิญยืนขึ้นเลยค่ะทุกท่าน เดี๋ยวออกกำลังกายกันสักเล็กน้อยยืดเส้นยืด What we're going to do is easy. I want to hear the sounds. Everybody, you remember that? We all face the video. We have the four dancers here, all together. ร้องด้วยนะคะเพลงนี้ช่วยกันร้องด้วยค่ะ Up. Where's the sound? We'll do it again. ร้องดังๆเลยนะคะเพลงนี้ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าร้องอะไรก็ตาม No, face there. Sound. เสียงด้วยค่ะ I'll say here, between the four sexy ladies. All right, remain standing, please. Remain standing. ยืนอยู่ก่อนนะคะอย่าเพิ่งนั่งนะคะสงสัยมีอีก We go into, you remember, oh, hey, for these four volunteers, you see, it's easy to get a prize. Yes. This one's for you. รู้ว่าได้เสื้อลงนี้ออกมาตั้งแต่แรกก็ดี Thanks a lot. Okay, remain standing. What we're going to do is we go into our songs. You remember that? The welcome everyone. We just go through all of the things we did yesterday, plus I think 2 more. Okay? Twinkle, twinkle, little star. Everybody sing aloud. Ready and go. Welcome everyone. Now you're here, we'll have some fun. First we'll clap our hands just so. Then we'll bend and touch our toes. Welcome everyone. Now. All right, don't forget, when you say welcome, you say welcome with a smile. You don't say, welcome everyone. Okay? It's a welcome thing. Okay. You go on to the next slide. The more we get together. Smile. All right, one more time. All together, go. The more we get together. The more we get together, the happier we'll be. For your friends are my friends, and my friends are your friends. The more we get together, the happier. Oh, get the names. There's Ryan, and there's Chuck, and Lamar, and Lita. The more we get together, the happier.
Again, four more names. สี่ There's ชื่อนะคะ Emma and Lita. There's Apple. There's ลืมหมดแล้ว Dom. คนข้าง The ๆอะ more we get together, the happier we'll be. Very good. We go on to the next one. Let's do it again. Madam, what's her name? Ari. Okay, so we will look for Ari. Where is Ari? All together, ready, go. Where is Ari? Where is Ari? There she is. There she is. Glad to see you. We're so glad to see you. Peekaboo. One more time. Where is Ari? Where is Ari? There she is. There she is. Say hello. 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 All right, very good. We move on to the next one. ประมาณ20เพลง We go through all of them. We go through the clap your hands, nod your head, rub your tummy. When you say rub your tummy, put a sound, and sit real still. All right? Okay? Ready? If you're happy, if you want to hear a story, clap your hands. All together. Ready? Go. If you want. If you want to hear a story, clap your hands. If you want to hear a story, and you surely want a story. If you want to hear a story, clap your hands. If you want to hear a story, nod your head. Woo, woo. If you want to hear the ไม่ต้องตบมือ noise, nod your พ head. ยักหน้าอย่างเดียว Woo. If you want to hear a story, and you surely want a story. If you want to hear a story, nod your head. Woo. รอบต่อไป You ลูก want พร้ to อม hear นะ a คะ story, rub your tummy. If you want to hear a story, rub your tummy. If you want to hear a story, and you surely want a story. If you want to hear a story, rub your tummy. If you want to hear a story, sit real still. If you want to hear a story, sit real still. If you want to hear a story, and you surely want a story. If you want to hear a story, sit real still. All right, we move on. The next one. Don't sit yet. เรียนทะเลอีก15 This one, the hands go up, is starting. It's a starting song. Twinkle, twinkle, little star, ready and go. Hands go up and hands go down. I can turn around and round. I can jump upon two shoes. I can listen, so can you. I can sit, I'll show you how. Story time is starting now. And then we move the next one. Remember? In between stories, I wiggle my fingers. All together, go. I wiggle my fingers. I wiggle my toes. I wiggle my shoulders. I wiggle my nose. No more wiggles are left in me, so I'll be as quiet as I can be. Next one. My thumbs are starting to wiggle. All together, go. My thumbs are starting to wiggle. My thumbs are starting to wiggle. My thumbs are starting to wiggle. Around and around and around. Hands. My hands are starting to wiggle. My hands are starting to wiggle. My hands are starting to wiggle. Around and around and around. Legs. My legs are starting to wiggle. My legs are starting to wiggle. My legs are starting to wiggle. Around and around and around. All right. Let's move on to the next one. You remember? All together and go. Tall as a tree, wide as a house, thin as a pin, small as a mouse. All right. And then, this is the new one. It says,
Apple, touch your nose, จับจมูกนะคะแตะ touch your chin. แตะคาง That's the way this game begins. Touch your eyes, แตะตา touch your knees. เข่า Now pretend you're going to sneeze. Achoo! แกล้งจาม Touch your ears, touch your hair, ผม touch your ruby lips, and blow a kiss. ส่งจิ้ม Touch your elbows where they bend. Jump right up and say, the end! So what is this? Ending. We had storytelling, opening. This is storytelling, closing. So we do that all together. Touch your nose, ready, and go. Touch your nose, touch your chin. That's the way this game begins. Touch your eyes, touch your knees. Now pretend you're going to sneeze. Touch your ears, touch your hair, touch your ruby lips, and blow a kiss. Touch your elbows where they bend. Jump right up and say, the end. All right. And this is the last time. You remember hands go up, twinkle, twinkle? We had it opening. This one is the twinkle, twinkle, closing. So we sing that again. Hands go up all together. Go. Hands go up and hands go down. I can turn around and round. I can jump upon two shoes. I can clap and so can you. I can wave, I'll show you how. Story time is done for now. Bye-bye. So you sing that for your closing or ending story time. This is another one. Tickle the clouds. Tickle. What's tickle? จักรจิ All right. Tickle the clouds. Tickle your toes. Turn around and tickle your nose. Reach down low and reach up high. Story time is over. Say goodbye. Goodbye. All right, we do that all together, loud and clear. Ready? And ขอพร้อมกันดังๆ tickle the clouds, tickle your toes, turn around, and tickle your nose. Reach down low and reach up high. Story time is over. Say goodbye. All right, very good. Let me see. I think that's the last one. Yeah, everybody down in their seats now. Let's give a round of applause. Thank you. ขอบคุณให้เพลงด้วยค่ะ Let's just do a recap of what we did yesterday. มาดูอีกครั้งว่าเมื่อวานเราได้ทำอะไรกันไปบ้างนะคะ Do you remember our discussion yesterday of why is it not working? Let me just change. We said why do children see reading as why do children see reading as passive or boring? Sometimes children don't want to read anymore because of the following reasons. Child is hyperactive and not used to quiet, slow-paced activity. While reading is quiet, children are active. Next, children are not trained to focus. When they enter the classroom, the teacher says, keep quiet. Don't move. It means the teacher says, focus. Right? When you say, don't move, look at the board and all of that, it simply means focus. But children are not taught how to focus. So later on, we're going to do some exercises to train children to focus. Okay? Training children to focus makes them also good audience. Training children to focus makes them good listeners. Right? So today, in today's environment, everything is loud.
everything is moving, and children are no longer taught to focus. So we need to bring that into the classroom. And because of television, computer games, DVD, and all that, we said it's hard for children to just go into reading. Okay? What are the strategies that we did? We said provide intellectual development. Remember that? And then schools are excellent in intellectual development, but many schools are not good in the emotional development. Okay? So we have to have a balance of intellect and emotion. We said make stories look and sound interesting, make stories relevant to different subject areas. So as I said, I guess tomorrow your guest speaker will talk about making stories relevant to different subject areas. Okay? And then it says create varying activities involving multiple intelligence. What do you mean by multiple? You're familiar with the multiple intelligence principle, right? Okay, multiple intelligence. So is the storytelling advocating multiple intelligence? Well, yes. If the story has some singing, story has a little of the dance, if the story has drawings to make, costumes and all of that, it's a story theater. A story theater, therefore, creates multiple intelligence. Earlier, I was asked, was it yesterday? I was asked, how do you conduct a session? Okay, how do you conduct a session not inside the classroom for librarians? For librarians, for if you just want to have an activity. Yeah. The question is, if not in the classroom, how do you do storytelling? ถ้าเราไม่ได้อยู่ในห้องเรียนเราจะเล่าเรื่องให้ฟังให้เด็กฟังยังไงเราจะจัดการเล่ายังไง In the library, how does a storytelling session look like? ในห้องสมุดจะมีส่วนที่เป็นจัดเล่าเรื่องให้เด็กฟัง Okay, this one says storytelling with children will involve some steps. Number one, you start with the songs like hands go up and hands go down. That's there, and then after that, story number one. Okay, any story that you want. Okay. ปกติแล้วการเล่าเรื่องเนี่ยจะมีลำดับก็คือว่าอันดับแรกเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเป็นการเปิดการเล่าเรื่องอย่างเช่นเพลงที่เราได้ทำไปแล้วนะฮะ After story number one, you go to transition activity. What's a transition activity? I wiggle my fingers, I wiggle my toes. So that one is a transition activity. Okay, it's to make them move again, wake them up. เป็นการส่งเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมส่งต่อนะคะเพื่อจะดึงความสนใจเด็กไว้อยู่กับเรื่องที่กำลังเล่าอยู่ Right. After moving them up, then you go to story number two. Okay. แล้วถัดจากนั้นก็คือเล่าเรื่องที่สอง And then again, transition activity. แล้วก็ในช่วงขั้นเวลาก็คือเราก็ยังต้องมีกิจกรรมที่จะดึงดูดความสนใจเด็กให้อยู่เพื่อที่จะเล่าเรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่สาม And then story number three. And then you end with the hands go up, hands go down, closing time. You say goodbye. แล้วก็จบการเล่าเรื่องด้วยเพลงหรือเกมเหมือนกับที่เราได้ทำไปเมื่อกี้ที่ได้โชว์ finger plays. Finger plays. I'll show you an example. She's asking, what is a finger play? Let me show you a finger play. Finger stories. โชว์ finger play ให้ดูใช้นิ้ว This is my right hand. I'll raise it up high. This is my left hand. I'll touch the sky. Right hand, left hand, roll them around. Left hand, right hand, pound, pound, pound. Okay, so it's a finger play. เห็นว่ามีการเคลื่อนไหวของมือแล้วก็นิ้วมือ You also know the 5 little monkeys swinging on the tree. You know? One fell down and what's that? Bumpy. And the doctor said, no more monkeys jumping on the bed. So those are finger stories. All right, those are easy ones, just to wake up children. Okay, you go back there.
So those are in between stories, transition exercises. Let's move on. What are different exercises you can give? เราให้แบบฝึกหัดต่างๆคือมีแบบไหนที่เราให้แบบฝึกหัดกับเด็กได้บ้าง Storytelling activities before or activities before storytelling กิจกรรมก่อนและหลังการเล่าเรื่อง or activities after storytelling. Okay, after storytelling. So you made an art activity. Okay, you have drawing, mask making, puppet, hand มี prop. กิจกรรมที่เกี่ยวกับศิลปะวาดรูปทำหน้ากากหุ่นตุ๊กตาตุ๊กตุ่น You remember the amazing hat? The จ hat. ำเรื่องหมวกมหัศจรรย์เมื่อวานได้ไหมคะ Art activity in the it's you draw a hat and draw the piggy bank. You draw, right? Or you can cut out. They cut out a hat. Draw a hat, cut it. You draw a piggy bank. You put it on the board. They put the drawings one on top of the other. เราสามารถใช้กิจกรรมทางศิลปะได้อย่างเช่นอาจจะวาดรูปหมวกตัดหมวกแล้วก็หาอะไรมาประดิษฐ์ติดต่อกันไป Readers theater. You're familiar with readers theater. Okay. Later on, I'm going to show you a sample for readers theater. In the Philippines, I introduced 3 styles of storytelling. ในฟิลิปปินส์คุณมาโน่เนี่ยจะพรีเซนต์สามแบบของการเล่าเรื่อง Style number 1 is solo. แบบที่1ก็คือแสดงคนเดียว Style number 2 is tandem, duet. แบบที่2ก็คือแสดงคู่กัน Okay, the duet. I'll show you a sample right away of a duet. ตัวอย่างให้ดู This one is my grade 2 students. คนนี้เป็นนักเรียนป .2 อันนี้คือแบบที่แสดงคู่กัน Good afternoon, everybody. I'm Ted, and I'm Tina. We're here to tell you the story of the turtle and the monkey. Okay, if you look at that, it's a tandem. We train children to rehearse the 2 of them. So you synchronize sounds, same movements, same tone. Okay, and here, the guy here, the taller boy, is an honor student. Okay, you want to say that? ก็ The เห็นว่า taller boy is an honor student. Honor student, top of the class. เด็ก2คนที่แสดงคู่กันตอนนี้ค่ะคือการแสดงคู่กันเนี่ยทุกอย่างจะต้องไปพร้อมเพรียงกันอย่างที่เห็นนะคะเด็กเวลาซ้อมคือจะซ้อมด้วยกัน แล้วก็น้องคนที่สูงกว่าเนี่ยเรียนเก่งมากเป็นเบอร์ 1ของห้อง Now this one is at the bottom of the class. แล้วก็คนที่ตัวเล็กกว่าเนี่ยเรียนไม่เก่งเลย เป็นที่โหลของห้องแต่2คนก็มาจับคู่กัน Now they practice together. ก็มาซ้อมด้วยกัน So this guy helps him go up. ก็เลยคนหนึ่งก็เลยต้องช่วยอีกคนหนึ่ง Okay, so they practice English for conversation. ก็มีการฝึกพูดภาษาอังกฤษด้วยกันด้วย So watch carefully this boy. ก็อยากให้จับตาดูน้องคนที่ตัวเล็กกว่านะคะ Look at the book he's holding. ถือดู He's holding. This is the front cover. อันนั้นเป็นหน้าปกนะคะ This one is upside down. อันนั้นเป็นกลับหัวน้องคนตัวเล็กจะถือกลับหัว Story by Danilo Consumino, the Stranger's Style. You work the future. One day, Pago and Machi were walking by the river. Who and Machi saw a floating banana tree. Children, what does Machi saw? The banana tree. Good. Look at that, Pago. Machi said. He pointed at the banana tree. What? Where? In the sky?
Like, I'm pointing at the banana tree. Oh, I see, said Papa. Why don't forget it? Hi! Good afternoon! I'm Carlo and I'm Don. We are here to tell you a story entitled He Said It Broke It Down. Story by Eugene White and Vasco. Illustrations by John D. Crisostomo. Okay, so you remember your group exercise yesterday? จำได้ The ไหมคะกิจกรรมกลุ่มที่เรา crying, ทำพร้อมกัน the laughing, and all that. It's an exercise. Movements must be the same. คือเป็นลักษณะคล้ายๆกันคือว่าการเคลื่อนไหวการขับเยื่อเนี่ยคือถ้าเป็นทุกกลุ่มก็ต้องทำให้เหมือนกันพร้อมเพรียงกัน Let me show you another one. Let's see. Look at the smile. Good afternoon. Our story is entitled Slow, the Handsome Marble. Story by Hamita Sinanagre and Hamita Lady Numero. Alright, so that's a sample of tandem telling. นี่ก็เป็นตัวอย่างของการแสดงคู่ And then we have a chamber. I'll show you that later on. Okay. Then you rehearse children, practice children for performance. Chamber theater is story theater. I'll show it to you later on, the video for a chamber. Okay. จะมีห้องเรียกว่าเป็นห้องแสดงละครเดี่ยวคือเราก็จะโชว์ให้ดูตอนหลังนะคะ And of course, you make them write. Okay. Personal or story related writing. If you were Mia, like question, if you were Mia, where would you go next? After the doctor, after the fireman, after the gardener, where will you go next? เมื่อวานทำตัวละครชื่อมิยาในเรื่องหมวกหักจำได้ไหม Go home. Go home already. I will go where? I'll go to the bus driver. Or I'll where else? I go to a farmer and แล้วก็จะ ask. มีซีเควนซ์ที่เมียไป Okay. ไปพบ Right. It's an exercise for creativity in writing. อันนี้เป็นแบบฝึกหัดสำหรับไว้สำหรับเขียนนะเป็นกิจกรรมเขียน All right. So in the library, these are some of the activities you can do for librarians. There's a drawing, mask making, hand props, face painting, and all that. ก็เป็นกิจกรรมทางศิลปะที่สำหรับ Let me show you. It's not part of the workshop, but I'll show you just the same. Here. This, I'll show you a Japanese storytelling thing. It's called kamishibai. Kamishibai is Japanese. ชื่อกัมิชิบะเป็น Okay? เขาเรียกว่ากัมิชิบะ Before the war in Japan, there are storytellers. มี Okay? การเล่าเรื่อง The storytellers they have a wood that they bang to call children นักเล่านิทานชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีไม้แล้วก็เอามาตีกระทบกัน because he will sell candies. That you sell candies to แล้ว children. ก็ที่เขาเรียกเด็กมานั่งฟังเขาเล่าเรื่องเพราะว่าเขาก็อยากจะขายลูกกวาดพวกลูกอมให้เด็ก There you go. He rides on a bicycle. ๆก็จะขี่จักรยาน This is his storytelling box. อันนั้นเป็นกล่องอุปกรณ์เล่าเรื่องของเขา Okay? He goes around calling children. เขาก็จะไปตามที่ต่างๆ ก็จะมีเด็กๆเข้ามา So the children are following. There's the wood used for อันนั้น banging. เป็นที่เห็นอยู่นั่นคือไม้ที่เขาเอาไปตีเพื่อเป็นส่งสัญญาณให้เด็กทราบว่าจะมาเล่าเรื่องแล้ว There's the clapping, and all the children are behind following. ก็จะตีไปแล้วเด็กๆก็จะวิ่งตามเป็นพรวน Okay? And those are the candies. อันนั้นเป็นขนมแล้วก็ลูกกวาดที่เขาขายให้เด็ก I think this is the price list. ๆคุณเราบอกว่าอันนั้นน่าจะเป็นราคาของขนม There is the story theater.
อันนี้คือเป็นเหมือนเป็นเรียกว่าห้องเล่านิทานนะคะ You see all the storybooks before the war, อันนี้เป็นช่วงก่อนสงครามจะมี before World War II. นี่เป็นหนังสือที่ใช้ช่วงก่อนสงคราม See, but look at that. This is where the manga and anime came from. อันนี้คือเนี่ยค่ะพวกการ์ตูนเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยคือเราเนี่ยคือมาพัฒนามาจาก Familiar with the รูป anime? แบบนี้ค่ะ Familiar with manga? It started with Kamishibai. พวกเคลื่อนไหวเนี่ยคือพัฒนามาจากคามิชิบายเลย Yes, look at that. Those are Kamishibai storytelling. Yeah. See, very anime, right? There. So now this is the modern Kamishibai. อันนี้เป็นคามิชิบายสมัยใหม่นะคะ Okay, so you draw from there's a box. You put all of the posts. It's like cards, illustration boards. ก็จะมีกล่องแล้วก็เหมือนกับเป็น You put drawings there. Okay. ใส่ภาพเขียนอะไรเข้าไป Right. And then you put it in the box and you pull them one by one. ใส่กล่องเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาดึงรูปออกมาทางด้านข้างนะคะทีละรูปทีละรูป This one is in Singapore. อันนี้ที่สิงคโปร์ Okay. This one is modern Kamishibai in the classroom. อันนี้เป็นรูปวาดจำลองคามิชิบายสมัยใหม่นะในการเล่านิทานคามิชิบายสมัยใหม่ You pull it out. ก็คือจะเห็นว่ามีกล่องแล้วก็ดึงรูปออกมาจากทางด้านข้าง No. So you have the picture here, and the words are here at the back. So you read. เพราะฉะนั้นจะมีรูปแล้วก็จริงๆจะมีตัวหนังสืออยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นคนนักเล่านิทานก็จะเห็นสามารถอ่านได้จากทางด้านหลัง Okay. So artwork, make your own Kamishibai. ตอนนี้ So children now make their own Kamishibai. ของเรากันเถอะ So it's an artwork that they do. Okay. If you look at that, that goes face painting. อันนั้นคือเพนหน้านะคะระบายสีหน้าตา อันนี้จำลองน้องหมาผีเสื้อ แล้วก็เป็นตัวตลกโบโซอันนี้เป็นผีเสื้อเหมือนกั No, it's not a butterfly. It's a lion. จะดูไม่ค่อยออกว่าเป็นผีเสื้อ อันนี้เป็นจระเข้ค่ะ So those are just face painting tips. And then you have mask อันนี้ making. มีการทำหน้ากากนะคะ You see the mask, you just cut it here, put the shape here, and then they do that. ก็คือตัดกระดาษแล้วก็ใส่ไว้บนเก็บไว้บนศีรษะนะคะ So you remember the three billy goats grew up จำ there? เมื่อวาน Yeah. นะคะ Billy Goats And so those อั are นนี้เป็น mask ตัวอย่างหน้า making. กาก So let's go back there. So in the artwork, therefore, you can do a lot of things: puppet making, hand props, face painting. There are games also you can do. คือนอกจากที่เป็นกิจกรรมทางศิลปะที่เราได้เห็นไปคือมีพวกหน้ากากมีรูปวาดต่างๆก็จะมีอีกก็คือจริงๆเราใช้เกมได้ด้วยเหมือนกัน One game we do after the amazing hat is จำเกมที่เราเล่นหลังจากเรื่องหมวกมหัศจรรย์ได้ไหมคะ the basket. You put a basket. หมวกแล้วก็ใส่ตะกร้า You put balls inside, and you all walk. It's a game. So children line up, ก็จะเอาเด็กๆมา and so you walk. ยืนแล้วก็ใส่ตะกร้า And เดินไว้บนหัวแล้วก็ the winner gets a prize. แล้วก็เดินแล้วก็เป็นเกมได้เหมือนกันถ้าเกิดว่า Okay, so that's it. That's it for for the answer to the question earlier raised. Okay, so you remember we said balance of intellect and emotion, right? And then we said, let's review first. You remember the circle approach? จำได้ไหมคะ circle ตัว C ย่อมาจากอะไรคะ C ตัวแรก What is C? C ตัวแรกย่อมาจากอะไรคะ You forgot already? ลืมแล้วเหรอ Casual and C ตัวแรกมาจากคำว่า casual conversational. What is I? I Interactive. What is R? Relaxed. What's the other C?
Comic or cartoonish? What is L? Lively. What is E? Engaging or entertaining. There are 5 elements in storytelling. Element number 1. องค์ประกอบ5อย่างในการเล่าเรื่ององค์ประกอบอันดับแรกคือ Audience. ผู้ฟัง 2. Story. 3. อันที่สาม Approach. การเข้าหา And in the approach, we said the circle approach. What is the 4th element? องค์ประกอบที่4คืออะไรคะ Okay. The 4th element is what we're going to discuss today. It's the storyteller, us. วันนี้เราจะทำเวิร์กช็อปองค์ประกอบที่4นะคะ storyteller What's the relationship between approach and storyteller? ความเกี่ยวเนื่องของวิธีการนำเสนอกับนักเล่าเรื่อง We say ความเกี่ยวข้องกันไหมคะ circle is casual, interactive, relaxed, comic, lively, and engaging or entertaining. Question: มีคำถาม the storyteller circle. Is the storyteller capable of doing circle approach? So can you use circle? Be casual. ความเกี่ยวเนื่องก็คือว่านักเล่าเรื่องจะสามารถใช้ circle So you need to วิธีการ train นำเสนอได้หรือไม่ storytellers to be casual, conversational. You need to train storytellers to be interactive, to be relaxed. So what kind of exercises can we use to make people more relaxed? Let me tell you a story first. This one of my favorite books as a storyteller that I do research on, there's a very popular storyteller. Her name is Margaret MacDonald. Margaret MacDonald เป็น Yeah, Margaret นักเล่าที่ MacDonald. เก่งมากนักเล่าเรื่องที่เก่งมาก She's not an American, but she's a very good storyteller, and she writes a lot of books. I bought this in เขียนหนังสือเยอะมาก Singapore. แล้วก็หนังสือเล่มนี้เป็นเล่มที่คุณมโนโลกชอบ It says 20 tellable tales. There are stories that already have ชื่อเรื่อง suggested interactions. Tellable Tales The Storyteller's Startup book, also by Margaret MacDonald. There's a story called The Coyote's Crying Song. มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งชื่อว่าเรื่องหมาเพลงร้องไห้ของหมาป่า You know Coyote now. Coyote, รู้จัก okay? หมาป่าใช่ไหมคะ One day, มีอยู่วันหนึ่ง there was a little dove flying. วันหนึ่งมีนกนางนวล Little dove flying and looking for food. มองหาอาหาร The little dove was so hungry. นกนางนวล And as he was หิว flying, มาก he saw a rice field. และช่วงที่กำลังบินหาอาหาร Okay? ก็มอง So เห็น the dove flew down into the rice field and started picking some rice ก็ grains. เลยลงไปเริ่มไปจิก As he was hopping, ในช่วงที่กระโดด he hit a very sharp thorn. ก็ไปโดนหนาม And คมมาก he was hit. And the dove started crying. นกนางนวลก็เริ่มร้องไห้ And the dove cried, Can you all cry with me? ร้อง Hands ไห้ here. ไปพร้อมๆ Everybody, กับ let's มโน cry โลก together and say, But as he was crying, there was a coyote ที่กำลังร้องไห้ not far away ก็มีหมาป่า and อยู่ไม่ไกล heard จากนั้นเลย the ได้ยิ cry. นเสียงร้องไห้ And the coyote said, Wow, หมาป่าก็เลย what a nice song. ว้าว I must learn that song. เพลงนี้เพราะจริงๆแล้วฉันจะต้องเรียนให้ได้ And so the coyote went looking for the dove. หมาป่าก็เลยออกตามหา And when he found the dove, the coyote said, Hey, little ก็ dove, ไปเจอแล้วก็บอกว่านี่ I love your song. ฉันชอบเพลงของเธอมากเลย Why don't you teach me how to sing ทำไม that ไม่ส song? อนฉันร้องหน่อยล่ะเพลง And the little dove said, เจ้าพระนวลก็เลยบอกว่า I was not singing. ฉันไม่ได้ร้องไห้หรอกเธอ I was ฉันไม่ได้ร้องเพลง crying. หรอกเธอฉันร้องไห้อยู่ But the coyote said, หมาป่าก็บอกว่า Huh, I know if a song is a song, ฉันรู้นะว่านั่นมันเป็นเพลง so you better teach me. เพราะฉะนั้นเธอต้องสอนฉัน And the little dove said, I said I was not ฉัน singing. บอก I แล้วไง was ว่าฉันไม่ได้ร้อง crying. เพลงฉันร้องไห้อยู่
And the coyote got angry. หมาป่าก็เลยโกรธ Well, if you don't sing me that song, I am going to eat you. นี่ถ้าเธอไม่สอนฉันจะกินเธอจริงๆนะ And the little dog said, No, please don't eat ไม่ me. นะอย่ากินฉันเลย The little dog was so scared, แล้วเพื่อนมันกลัวมา he ก started to cry. ก็เลยเริ่มร้องไห้อีกทีหนึ่ง How did he cry again? Let's do it all ร้อง together. ร้อ Said, งไห้ยังไงคะร้องไห้ยังไงคะ And the coyote said, ป่า Ah, ก็เลยบอกว่านี่ไง very good song. เพราะมาก Thank you so ขอบ much. คุณมากนะ I've got to go now. ฉันต้องไปแล้วล่ะ And so the coyote went away. หมาป่าก็เลยเดินจากไป He went away singing. เขาก็เดินจากไปพร้อมกับร้อง He เพลง said, Hoo, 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 hoo. As he was walking, he started, what? The coyote fell down. หมาป่า And as he was going up, he said, แล้วช่วงที่กำลังจะ that was such a big fall. ก็บอก Let me sing that song again. Wah, ha, ha, hoo, แล้วก็เริ่มร้อง hoo, hoo, ha, ha. I forgot the song. ลืม I better go back to the little dove. ต้องกลับไปหาเจ้านางนวลแล้วล่ะ He started searching for the dove ก็เลย again. ออกไปตามหาเจ้านางนวลอีกครั้งหนึ่ง And when he found the dove, แล้วเมื่อไปเจอนางนวล he said, Hey, little dove, I forgot the song. You better teach me again. สอนฉันอีกทีได้ไหม And the little dove said, What? เจ้านางนวลก็บอกว่าอะไรนะ I wasn't singing. ฉันไม่ได้ร้องเพลง I was just ฉั crying. นร้องไห้ I was scared of you. ฉันกลัวเธอนะ Oh, come on. You cannot fool me. อย่ามาหลอกฉันเลย You sang it already. You must sing it again. เธอร้องได้เธอก็ต้องร้องอีกทีนึงได้แหละ I wasn't singing. ฉันไม่ได้ร้องเพลง If you don't sing that ห song, มาป่าก็เลยบอกว่าถ้าเธอไม่ร้อง what? I am going to eat you. And the little dog was afraid again. And he was so afraid he started to sing. How did he sing again? ก็เลยเริ่มร้อง Ooh, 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 ah, thank you very much. เจ้าหมาป่าก็เลยบอกว่าขอบคุณ Coyote มาก said, I must go now. ไปแล้วล่ะ Ooh, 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 ก็เดินจากไปพร้อมกับ ooh, ร้อง ooh, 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 ooh. But the little dove said, the coyote might come back again, จะต้องกลับมาแน่เลย might ask me to sing again. แล้วจะมาขอให้ฉันร้องเพลงให้ฟังอีก I'd better do something. ฉันต้องดูทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ So he gathered small stones เจ้านางนวลก็เลยออกไป and shaped the small stones into a little dove. แล้วก็ทำออกมาเป็นรูปนางนวลวางหินเป็นรูปนางนวล And he placed leaves to cover the แล้ว stones. ก็เอาใบไม้ปิด And ไว้ the dove ran away. แล้วก็วิ่งหนีไป But the coyote was still singing and said, ooh, At ooh, Jamaika, ooh, yung ooh, wrong thing, you ooh, kawan ooh, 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 ah! ล้ม And ล the ง coyote fell down again. And then when he stood up, he said, แล้วก็พยายามจะลุกขึ้น that was a big fall again. Ha, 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 hoo, ก็เริ่ม hoo, เดินจาก ha, ไปแล้วพยายามจะร้องเพลง hey, hey, hoo, huh? I must learn that song again. ฉันต้องไป I must go find the little dove. So he started searching for the dove again. And when he saw the dove right there, he said, Ha, ก็ไปเจอ little dove, หิน you better teach me that song once again. แกต้องเล่า But the ต้องร้อง little เพลงให้ dove ฉันฟังอีกทีนะ wasn't saying anything. เจ้านางนวลก็ไม่ได้พูดอะไร Hey, เลย little dove, come on, speak up. นี่นางนวลพูดกับฉันหน่อย I know you're hiding right รู้ there. นะเธอซ่อนอยู่ข้างล่างนั่นน่ะ If you don't sing that song, I'm gonna eat you. ถ้าไม่พูดอะไรฉันจะเลาะฉันจะกินเจ้าแล้วนะ Did the little dove say anything? เจ้านางนวลพูดอะไรไหมคะ Ah, so now I'm going to eat you. จะกิน Ah! เธอแล้ว It was so painful, the coyote could not help but cry. โคโยตี้ And the เจ้า coyote หมา said, ป่าก็กินหินเข้าไป And while the coyote was crying, ในขณะที่กำลัง a ร้องไห้ huge eagle was hovering มี above. นกอินทรี And ตัว the ใหญ่ huge มาก eagle went บิน down มา and went to the coyote. มองเห็นแล้วก็ And the ลง eagle said, Hey, Mr. Coyote,
That's a nice song you're singing. Why don't you teach me how to เพ sing? ราะมากเลยทำไมไม่สอนฉันร้อง And the coyote said, I wasn't singing, I was crying. And that's our story entitled Mr. Coyote's Crying Song. อันนี้ก็คือเรื่องเพลงร้องไห้ของเจ้าหมาป่านะคะ So let's look into an exercise. We call that the interactive techniques. Let me see.เดี๋ยวมาดูเทคนิคการสร้างปฏิสัมพันธ์ How do you interact? There are many ways of interacting. เราจะมีวิธีไหนบ้างในการปฏิสัมพันธ์ What's the easiest interaction technique? What's the easiest way to interact วิ with ธีไหน children? วิธีไหนเป็นวิธี Yes, ปฏิสัมพันธ์ asking ที่ง่ายที่สุด questions. Right? Do you remember the two kinds of questions? มี What's the first? คำถามสอง Yes แบบ or no การปฏิสัม question. พันธ์ก็คือ Okay. คำถาม What's the ใช่ second ตอบ one? ใช่หรือไม่ The open-ended, what, where, when, why, how. Okay? We said when interacting with children, what is the rule? กฎในการโต้ตอบกับเด็กมี Ask คืออะไร the easiest questions. ก็คือเราต้องถามคำถามที่ง่าย Why do you need to ask the easiest questions? ๆทำไมจะต้องถามคำถามที่ง่ายๆกับเด็กคะ So more children can answer. เพราะฉะนั้นเด็ก If you ask a difficult จะได้ question, ตอบได้ they will be scared to answer. เพราะถ้าเราถามคำถามยากๆเด็กก็จะกลัวไม่กล้าต So อบ what are the different types of questions? So we said introductory or yes or no. We have open-ended, the what, where, when, why, how. We have review questions. What's a review question? What is it again? It's a review question. So he said, คำถามไม่คาดการณ์ our story is about a little girl named Mia. What's the name of the little girl again? Mia. That's a review question. Right? When you ask a review question, เวลาที่เราถามคำถามที่ไม่คาดการณ์ ask it right after. ต้องถาม Don't หลังจาก ask it นั้น far away อย่าปล่อยอย่ารอนานเกินเพราะเดี๋ยวเด็กจะลืม so that children can answer immediately. There is also what you call predicting. Predicting. มีการ Guess. ให้เดาคาดเดา So, you said, what will happen next? อย่างเช่นเดี๋ยวจะ You เกิดอะไร say, ขึ้นนะ how are you, doctor? Do you like my hat? ไปดีไหมคุณหมอชอบหมวกฉัน And then หรือ the เปล่า oh yes, I like your hat. But maybe your hat will look beautiful if we put, you guess. So you started guessing. Syringe, painkiller. Yeah. So any answer is ก็คือ okay. กับตอนที่เรื่องหมวกมหัศจรรย์เมื่อวาน So ที่ถามว่าอยากจะใส่อะไรไว้บนหมวก predicting questions แล้วก็ถามเด็กได้แล้วก็ gather more answers. ให้คาดให้เด็กลองเดาดูแล้วก็เราจะได้คำตอบมากขึ้น Did we do a group response yesterday? เมื่อวาน Is เรา everybody responding? What's the first thing we did? You remember? จำได้ไหมสิ่งแรกที่เราทำเมื่อวานตอนที่ What's เรา the first group response we did? We said bulaga. Do you remember the bulaga all together? Bulaga. That's a group response. การที่เราสามารถทำให้คนกลุ่มใหญ่มีปฏิกิริยากับเราได้นั่นคือ group response There are three kinds of group responses. ปฏิกิริยาแบบกลุ่มการตอบสนองแบบเป็นกลุ่มจะมี3แบบ The first is the word response. อย่างแรกก็คือใช้เป็นค It's the like in the brouhaha. Now let me tell you the story now. Okay, this is one of my favorite ำ stories. เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่เขาชอบ Again, มาก let me ที่สุด ask เรื่องหนึ่ง you, children, have you seen a witch? ตอนนี้เราเป็นเด็กนะ Yes. No? In picture. On television. How do witches look like? แม่มดหน้าตายังไงคะ Long nose. What else? จมูกยาว A black hat. What else? Holding a broom. Let's ผิว see. กว่า I'll share you a story that has something to do with witches. And the title of my story is This story was written by Maria Corazon Remigio and the drawings were made by Roland Michael Ilagan. The story is about a little girl. Would you like to meet this little girl now? ค
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Yes? ผู้หญิงคนหนึ่ง The story started with a little girl telling the story, and เรื่อง she เกิด said, ขึ้นว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเล่าเรื่อง "Believe it or not," the little เชื่อ girl ไหม said, "my neighbor is a witch. เพื่อนข้างบ้านฉันนะเป็นแม่มด Her name is Mrs. Magalit." เขาชื่อ Mrs. Magalis What's her name again? ชื่ออะไรนะคะ Mrs. Magalit. Okay. Her hair looks dead and wiry. ผมดูแบบสังกะตายมาก Her nose flare wide open. รูจมูกก็บาน How does her nose look like? รูจมูก May I see? เป็นยังไงนะคะ จมูกเป็นยังไงนะคะ มาดูหน่อยได้ไหม Hey. She stares at you with strong look. จะชอบจ้องด้วยสาย But you know what? She's got beautiful set of teeth. แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วฟันเขาสวยมาก And they're all white. แล้วก็เป็นสีขาว And they sparkle แล้วก็มีประกาย every time she laughs. ทุกครั้งที่ฉันที่ Can you all say that again? ก็จะหัวเราะ Yes. Mrs. Magalit would laugh loudly ชอบหัวเราะเสียงดัง every time she watches a comedian in ที่ the ดูตลก plaza, in the park. ที่ไปดูตลก She would laugh loudly. Can you repeat that? หัวเราะยังไงนะคะ Yeah. She would also laugh loudly every time she would gossip with her neighbor. แล้วก็จะชอบหัวเราะเสียงดัง เวลาที่ไปนั่งนินทาคนอื่น She would laugh. เพื่อนข้างบ้านกันหัวเราะยังไงนะคะ Yeah. Why do you think I said my neighbor is a witch? ทำไมหนูคิดว่าฉัน Why? ว่าเขาเป็นแม่มดทำไมอะ Because of her voice? What else? เพราะเสียงของเขาเหรอ Because of her laughter? เอ๊ะ What เป็นเพ else? ราะเสียงหัวเราะอะไรอีก Maybe because of her hair. Yeah. Well, it's not really because of her hair, มันไม่ใช่เพราะผมของเขาหรอก not because of her laughter. ก็ไม่ใช่เสียงหัวเราะของเขาด้วย It's because มันเป็นเพราะว่า she does not want to enter our house when there is a broom by the door. เขาไม่อยากเข้ามาในบ้านของเราเวลาที่มีไม้กวาดอยู่ตรงประตูเห็นไหม Mrs. Magalit or Sidik. They say that warlocks and witches are scared of บอกว่า brooms. กลัวไม้กวาด Okay. And witches are scared of clean houses. แล้วแม่มดก็กลัวบ้านที่สะอาด There's another reason. มีเหตุผลอีกข้อหนึ่ง Mrs. Magalit eats with her left hand. มิสซิสแมกาลิทานอาหารด้วยมือซ้าย My grandma said คุณย่าบอกว่า witches eat with their left hand. แม่มดส่วนมากจะกินด้วยมือซ้าย Anyone here who eats with left hand? ในห้องนี้มีใครที่ใช้มือซ้ายในการทานข้าวไหมคะ Can that be true? จริงหรือเปล่าเนี่ย And the little girl said, I'm not really scared of Mrs. Magalit. ฉันไม่กลัวมิสซิสแมกาลิหรอก I just don't like to see her at night. แต่แค่ไม่อยากเห็นเขาตอนกลางคืนแค่นั้นเอง When it's late in the evening แล้วก็เย็น and Mrs. Magalit starts to watch TV, ๆแล้วตอนที่มิสซิสแมกาลิ she would laugh very loudly. เขาจะหัวเราะเสียงดังมาก Repeat that. Mrs. Magalit gets so scared. And the little girl feels like the earth was shaking. เด็กผู้หญิงรู้สึกเหมือนว่าเวลาที่มิสซิสแมกาลิ Now one โล day, กมันเขย่า I saw Mrs. Magalit outside the house. ก็เห็นมิสซิสแมกาลิอยู่ที่นอกบ้าน She was walking, กำลังเดิน ช้า and while she walked, ๆ และขณะที่กำลังเดินนั้น she fell down. ก็ล้มลงไป And her sparkling white teeth flew out of her mouth. ขณะที่ล้มลงไปนั้น ฟันสีขาวที่เป็นประกายก็หลุดออกจากปาก And the neighbors started laughing. แล้วเพื่อนข้างบ้านเห็นเรา Bro!
I felt that my neighbors were not nice at all. ฉันรู้สึกว่าเพื่อนข้างบ้านของฉันเนี่ย They looked more like monsters to ตอนนี้ me. เพื่อนข้างบ้านฉันดูเหมือนเป็นปีศาจ And then I just saw Mrs. Magalit crying. ฉันก็เห็นมิสซิสมาการิตร้อง She ไห้ said, แล้วก็บอกว่า She cried as she picked up her broken dentures. ขณะที่ร้องไห้ก็เอามือเก็บเศษ So I went to Mrs. Magalit and helped her. Mrs. Magalit, let me help you get up. ให้หนูช่วยนะคะ And I walked Mrs. Magalit to her home. แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นก็เดินทาง As we were walking, we passed by our house. และขณะที่เดินผ่านก็เดินผ่านที่บ้าน And so I said, Mrs. Magalit, would you like to come into my house first and เข้า rest? มาในบ้านหนูมาพักก่อนไหมคะ But the little girl forgot. แต่เด็กผู้หญิงลืมไปว่า Mother just cleaned the house. คุณแม่เพิ่งจะทำความสะอาดบ้านไป And the mother forgot the broom by the door. แล้วคุณแม่ก็ลืม And Mrs. ไม้กวาด Magalit ไว้ข้าง said, ประตู oh, never mind, little Mrs. girl. Magalit ก็เลยบอก I'm ไม่ not เป็นไร going inside anymore. ฉันไม่ You เข้า see, ไปแล้ว my slippers are very dirty. รองเท้าฉัน And the เปื้อน little หมด girl แล้ว got scared. ฉันไม่อยากเข้าไป Mrs. Magalit refused to enter. เด็กน้อยก็เลยคิดว่าไม่ยอมเข้าบ้าน But then the little girl convinced, no, Mrs. Magalit, it's okay if your slippers are ก็ dirty. ยังพ Come ยายาม inside. ที่จะพามิสซิสมาการิตเข้าไปในบ้าน Do you think the old woman will get inside? คิดว่ามิสซิสมาการิตจะเข้าไปไหมคะ Maybe not. But the little girl was surprised. Mrs. Magalit went inside the house. เด็กน้อยก็ She did not get scared of the broom after all. เขาไม่ได้กลัวไม่กวาดนี่ And Mrs. Magalit, why don't you sit down? I'll get you something to เด็กน้อย eat. ก็เลยบอกว่าทำไม And ไม่นั่ง so ก่อนเดี๋ยวหนูหา the little girl got a plate of biscuits and said, Mrs. Magalit, would you like to take some biscuits? บิสกิตมา And Mrs. Magalit took some biscuits using her left hand. ก็ใช้มือซ้ายหยิบขนมปังกรอบขึ้นมา And Mrs. Magalit said, you see, มิสซิสมาการิต I cannot use my right hand because it is arthritic. ฉันใช้มือขวาของฉันไม่ได้ And I was so embarrassed. เด็กน้อยรู้สึก I was so wrong in thinking that Mrs. Magalit ฉันผิด was a witch. เรื่องที่คิดว่ามิสซิส I started looking at her face ก็เลยนั่งมอง and I saw the lines on her forehead. ก็มองเห็นรอยย่นบนหน้าผาก I could see that her hair was white because of age. ก็มองเห็นว่าผมเป็นสีขาว And her เพราะว่า eyes were เขา sharp แก่ because he could not see clearly. And her nose were big จมูก because ที่ไม่ได้ก็เพราะว่า she could not breathe easily. เพราะว่าหายใจลำบาก Mrs. Magalit was so sad. มิสซิสมาการิต So I switched on the TV and we watched together แล้วก็นั่งดูทีวีด้วยกัน and we started laughing together. แล้วก็เริ่มหัวเราะด้วยกั And she laughed. Say that again. And I answered, bro. Mrs. Magalit said, bro. มิสซิสมาการิตก็หัวเราะ And I answered, ฉันก็เลยหัวเราะต่อไป bro. ว่า And Mrs. Magalit and I laughed together, bro. ทางมิสซิสมาการิตฉันก็หัวเราะด้วยกัน And from that time on, I stopped calling Mrs. และ Magalit หลัง a จากนั้น witch. เด็กน้อยก็เลิกเรียก I started มิสซิสมาการิต calling her ว่าแม่มด Grandma. ก็เริ่มจะเรียกว่าคุณยาย And that's our story entitled Very good. So, that is another example of interaction, อันนั้นก็เป็นตัวอย่างอีก words, group response. อย่างหนึ่งนะคะสำหรับการตอบเป็นกลุ่ม You remember the bulaga. And then there are actions. You remember the group actions we had yesterday? What group actions did we do? นอกจากคำแล้วมีการใช้ท่าทางจำได้ไหมคะเมื่อวาน Remember the trip trap? Trip Yeah, trap trip trap. I'll tell you another story.
Let me see if I can put them together. It's been a long time that I've เดี๋ยวจะลองเล่าเรื่อง told this เรื่อง story. หนึ่ง You're familiar with fireflies? เอ่อ Fireflies. คุณเรารู้จักThe one with light at the back. หิ่งห้อยอะค่ะรู้จักหิ่งห้อย Right, ใช่ไหม fireflies. In the Philippines, we call it alitap-tap, ในฟิลิปปินส์เรียกว่าอาลีตับ อาลีตับตับ แต่ว่าเราเรียกหิ่งห้อย which is the name of our storytelling club. แล้ว You ก็ remember? คุณมาโนโลก็รันเขาก็เป็นเจ้าเขาเรียกว่ามีชมรม Our storytelling group is ชมร called มนักเล่าเรื่อง alitap-tap. ก็ชื่อชมรมอาลีตับตับคือชมรมหิ่งห้อย We call it alitap-tap because we lights. เพราะว่าแต่มีเหตุผลที่เรียกว่าชมรมหิ่งห้อยเพราะว่ามีหลายที่ใน Children cannot read at night. ไม่มีไฟนะคะแล้วก็เด็กก็ไม่จะไม่ But ได้ we อ่านตอนกลาง felt คืน if there is a group of fireflies lighting the book, ถ้าจะมีกลุ่มหิ่งห้อย children ตัว will กัน be เป็นไฟ able to เมื่อ read. เด็กถ้าเด็กเห็นก็จะสามารถอ่านหนังสือได้ And we want to be the fireflies. แล้วก็อยากจะเป็นหิ่งห้อยกลุ่มนั้น Right? ก็เลย But let me tell you the story about the legend of the fireflies. แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าตำนานหิ่งห้อยให้ฟัง It's actually a legend of three things. One is that of the firefly. You know the sugar cane? อ้อยรู้จักทั้งลำอ้อย Yeah. Did you know that a long time ago, sugar canes were not sweet at all? นานมาแล้วเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆแล้วอ้อยไม่ได้หวานอย่างนี้ And the fireflies did not have life at all. ก็หิ่งห้อยก็ไม่ได้มีไฟอยู่ตรง In the Philippines, there is a plant where if you touch, it closes. ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยจะมี What พืชอยู่ชนิดหนึ่ง plant ที่ is that? เอามือจับมายาลาบใช่ไหมคะที่ อุ๊ย ที่เอามือ อะไร แตะแล้วมันจะปิด It closes when you touch it. In the Philippines, we call it makahiya. ที่ฟิลิปปินส์เรียกว่ามาการ Makahiya means shy plant. If you touch it, it closes. ไงยะ So we call it the shy พืชขี้ plant. อาย in Thai we call มายาราบ What? มายาราบ Mayarap. มายาราบ Mayarap. Ah, okay. A long time ago, นานมาแล้ว the shy plant wasn't shy at all. เจ้าต้นพืชขี้อายเนี่ยก็ไม่ได้ It was อาย such a proud plant. เป็นต้นพืชที่ภูมิใจในตัวเองมาก Now, one day, there was this little ant มีอยู่วันหนึ่งมีมดตัวเล็ก who was always hardworking. ๆ ซึ่งขยันมาก And the ant was carrying one rice grain. มดก็แบกเม็ดข้าวมา And the ant was walking. แล้วก็ While the ant was walking, แล้วขณะ it ที่เดิน started to rain. ฝน What's the sound of a rain? ฝนก็เริ่มตก And the rain was so hard, the ant wanted to find a shelter. ฝนตกหนักมากจนมดอยากจะเข้าไปหล And บ the ant said, "Where can I go? ไปไหนดีนะไปไหนดี Where can I find shelter?" ฉันจะไปหาร่มได้ที่ไหนเนี่ย And he saw a proud plant, ขณะนั้น the เขาก็มอง proud shy plant. เจ้าต้นพืช And he went to the shy plant and said, เขาก็วิ่งเข้าไป "Ah, my dear friend, my dear shy plant, may I go under your leaf? เพื่อนฝนมันตกฉันขอไปบัง May I go under your leaf?" The proud plant ต้น answered, พืชนี่ก็บอกว่า "Will you let me go under your leaf?" The proud plant answered, "Will you let me under your leaf? ต้นพืชก็มอง Please. ไม่ตอบอะไร I'll give you my rice." ฉันให้ข้าวก็ได้ No. ให้ฉันเข้าไปเถอะ Oh, come on, please. นะ None at all. But the water was rising. แต่ว่าน้ำก็เริ่มท่วม And while the water was rising, the ant just couldn't do, "Oh, I'm going to die. I'm going to ฉัน drown." ต้องตายแน่ๆเลย But near the ant was a tree. And above the tree was the firefly. แต่ใกล้ๆกันนั้นก็มีต้นไม้แล้วก็ And the firefly said, "Hey, little ant, เจ้าหิ่งห้อยก็บอกว่าเฮ้ยเจ้ามดน้อย I will drop a leaf. ฉันจะหย่อนไป Go ไปนะ Hop on the leaf แล้วฉันก็กระโดดขึ้นมาบนใบไม้ so you won't drown." จะได้ไม่จมน้ำไง And the firefly cut a leaf เจ้าหิ่งห้อยก็เลย and จับ dropped it แล้ว down. ก็หย่อนลงไป And when it dropped on the water, เมื่อมันตกกระทบกับน้ the ant hopped in it. ำมดก็กระโดดขึ้นไป But the water was flowing so fast. ว่าน้ำไหลแรงมาก Oh. So he started to balance his way through the waves. ก็เริ่มเล่นโตคลื่น But
the ant and the leaf went right through a sugar cane. And he hit the sugar cane. Ah! แล้วใบไม้ Oh ที่ my บิน God! ไปชน The water is ต้นอ้อย rising. The ant said. And the sugar cane said, "Don't be scared, little ant. ต้น Come อ้อยก็เลย on บอกว่า up. ไม่ต้องกลัว Climb up. ไต่ขึ้นมา Climb เลย up so the water won't reach you." ไต่ขึ้นมาเลย And so the ant moved up จะได้ห to นี the น้ำ top of the ได้ sugar cane เจ้ามดก็ไต่ขึ้นไป and waited until the water แล้วก็รอ the rain จนกว่า stopped น้ำเริ่ม and the water subsided. แล้วก็น้ำเริ่มจะ They did not know that there was this fairy. There was a fairy, very enchanted, เป็น a female enchanted เป็น lady, นางฟ้า yeah, with wings flying, and she was holding a magic wand, นางฟ้าก็ and she was ปีน flying, มาแล้วก็ and she said, ถือ "I saw what ไม้เท้าวิ happened. เศษ Sugar cane, you are such a nice plant, ฉันเห็นนะต้นอ้อยเธอเป็นพืชที่ดีมาก and because you are a nice plant, I will gift you แล้วก็เธอเป็นคนดีนี่แหละ with ฉัน the จะให้ sweetness." ฉันจะให้ความดีความ What's หวา the น fairy holding again? ก็ถืออะไร A นะ magic wand. ถือ And ไม้ the เท้าวิเศษ fairy makes magic. You know how she makes magic? She raises her magic wand. She counts 1 to 5. นางฟ้าก็เลยร่ายคาถา 2, 3, 4, 5. And she will shout, "Abracadabra!" นี่คือวิธี The การ louder คาถา she counts, the more powerful the magic. And so, นับ the ดัง fairy went คา right ถา to ได้ the ดี sugar ยิ่งแรง cane. ขึ้นเท่านั้น And she raised her magic wand. Children, will you raise her magic wand and let's make magic? All together, raise her magic wand. Let's count 1 to 5 and shout abracadabra. The louder you count, the more powerful the magic. All right, ready and go. 4 แล้วก็ 1, 2, louder. ยิ่งดังยิ่งดี 3, 5. Abracadabra. Ah. And the sugar cane became sweet. แล้วต้นอ้อยก็เริ่มหวาน And the fairy went to นางฟ้าก็บินไป the firefly. ไปหาหิ่งห้อย And the fairy said, แล้วนางฟ้า "Firefly, ก็บอกว่า you are such a nice insect. เจ้าเป็นแมลงที่ดีมาก And because you help people, และเจ้าช่วยเหลือ I'll give you something that will help you more. ฉันก็เลยจะให้อะไรกับเธอที่เธอ I ได้ will ประโยชน์ give you the มากขึ้น gift of light." จะให้ And the fairy raised her magic wand again. Let's all put magic. Count all together and ก็ยก 1, 2, 3, 4, 5. Abracadabra. And the firefly แล้วเจ้าหิ่งห้อยก็เริ่ม started to have a light. And she went to another one. Who could that be? แล้ว The ก็ไปหา shy plant. คนที่ But เหลื the อ shy ซึ่ง plant ก็ was คือ so scared already, she knew what she did. ต้นขี้อาย And the fairy said, "And you, shy plant, เจ้า you เมล่า are such a proud plant. เป็นต้นพืชที่ I'm going to Ying take ma. your beauty away. ฉันจะ I will เอาความ put you สวยงาม thorns ออกไปจากเธอ so nobody can touch you. I จะ will ได้ไม่มีใครอยากจะมา fold you up every time somebody talks to you." ฉันจะปิดเธอ And she raised her magic wand and made magic wands again. Everybody, and 1, 2, 3, 4, 5. Abracadabra. And the plant started to. แล้วเจ้าพืชก็ปิด And then from then on, that plant never wanted to be touched. หลังจากนั้นเจ้าเมล่าก็ And ไม่ the อยาก fireflies started lighting up everyone. And the sugar cane started giving us sugar. And that's our story on the legend of the firefly, the sugar cane, หิ่ and งห้อยต้นอ้อยแล้วก็เมล่า the shy plant. All right, thank you. Okay. So you remember, those are actions. When you prepare a story, we think, what actions can I put here so that children will be เวลาที่เราเตรียม involved? จะเล่าเรื่องเราจะคิดว่าเอ๊ะ All right. การแสดงแบบไหนที่เราจะนำมาใช้ Putting actions is the creativity of the storyteller. การทำท่าทางเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ดีในการ The เล่า story เรื่อง will not tell you. เรื่องจะไม่ในเรื่องเนี่ยจะไม่บอกว่าเราจะต้องทำท่าทาง You have to think and create your own actions. เราต้องคิดเองก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง Group response also refers to sounds. Yeah, the easiest มี group การตอบเป็นกลุ่ response. มก็มีการใช้เสียงด้วย
And there was a loud thunder. What's the sound of a แล้วก็ thunder? มีเสียงฟ้าผ่าเสียงฟ้าผ่าเป็นไงคะ What's the sound? That's a Thai sound That's the sound. Wow. That's a Thai sound What's a unique sound? All right. เขาบอกว่าเรื่องเสียง How about the sound of the wind? เสียงลมเป็นไงคะ And it went louder. ลมพัดแรงกว่านี้ And it turned into a storm. มีพายุค่ะพายุ Okay, so there you go. It can be all animal sounds. แล้วก็ Right? มีเสียงสัตว์ได้ด้วยเหมือนกันเสียงเรียกแบบสัตว์ Creating sounds again is a question of your creativity. การทำเสียงก็เหมือนกับก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเรา